Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-barakatu wal khairat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat alladzi a'adana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa azka salawatillah wa taslimatihi على معلم الناس الخير وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى الصراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المهتدون رضي الله عن من دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang saya hormati imam kita, para haji masjid, para muslimin, muslimat yang dapat hadir bersama-sama kita di pertemuan ini untuk kita membicarakan tajuk berkaitan hari ini. Ustaz ingin kita skip daripada kita punya kuliah kita. Sebabkan hari ini sudah 28 Sya'ban ya. Lebih kurang nantinya ada 3 hari. Lebih kurang macam itu 2 hari kita akan menyambut ini Ramadan. Jadi kita membicarakan tentang kenapa kita membutuhkan kepada Ramadan. Kenapa kita membutuhkan Ramadan. Dan bagaimana persiapan kita untuk menyambut Ramadan. Hari ini seperti itu jemaah kita polis itu tidak ya. Desa-desa yang datang di masjid itu nanti seorang kan tidak ada malamnya. Maka tak Ramadan sekali. Ya kan? Terima kasih jadi imam sudi datang kakak. Di dalam satu hadis Nabi SAW bersabda, di mana hadis ini sahih Tirmizi. Nabi SAW bersabda, "Atakum Ramadan, syahrun mubarak, faradallahu alaikum azza wa jalla siyamahu." Di dalam hadis ini, ia berkaitan dengan Ramadan. Sebab Ramadan ini, apabila kita menyebut Ramadan, ia berkaitan dengan puasa. Sebab itu kata Nabi SAW telah datang kepada kamu Ramadan, satu bulan yang penuh dari keberkatan. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kamu di dalam bulan Ramadan ini puasa. Nah, inilah puasa yang akan kita tempuh selama sebulan. Memang umat-umat yang terdahulu juga diwajibkan kepada mereka berpuasa seperti mana kita umat Nabi kita Muhammad SAW. Cuma umat-umat yang terdahulu tidak dikhususkan kepada mereka itu bulan yang tertentu untuk mereka berpuasa. Bagaimana kita umat Nabi Muhammad SAW ditentukan kepada bulan untuk kita berpuasa, untuk kita berpuasa. Dalam surah Al-Baqarah ayat 183 Allah SWT berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum." Di dalam ayat Al-Quran ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wahai orang-orang yang beriman. Kutiba itu artinya bila kita terjemahkan dia ke dalam bahasa Malaysia, artinya diwajibkan. Orang-orang yang ahli bahasa faham. Benda diwajibkan kepada kamu berpuasa seperti mana diwajibkan kepada umat-umat yang sebelum daripada kamu. Jadi menunjukkan kepada kita di dalam ayat ini juga umat-umat yang terdahulu diwajibkan puasa seperti mana kita sekarang. Cuma kita ini ditentukan bulan
Ramadan untuk kita berpuasa. Dalam satu hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi SAW bersabda, "Ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bi dzalika al-yawm wajhahu 'anil nari 70 khalifah." Yang mana di dalam hadis ini Nabi SAW menjelaskan kepada kita, tidak ada hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang berpuasa satu hari di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, satu hari di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, melainkan dijauhkan mukanya daripada api neraka pada hari itu selama 70 tahun ataupun 70 musim. Ini hadis sahih Muslim ini, yang artinya keuntungan kita yang berpuasa, dijauhkan muka kita itu daripada api neraka. Untungan dalam dunia itu, untung, ya kan? Satu keuntungan kepada kita apabila muka kita ini dijauhkan daripada api neraka. Ada kan Ustaz pernah ceritakan tentang kisah Nabi Idris alaihissalam yang dia minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui malaikat Jibril yang datang kepada dia itu 3 perkara. Salah satu daripada dia, kata Ustaz, dia minta dinaikkan ke langit, dilihatkan kepada dia neraka dan syurga. Pintu neraka itu saja apabila dibuka oleh malaikat Malik, penjaga pintu neraka ini malaikat Malik, dibuka sedikit saja oleh malaikat Malik, pingsan Nabi Idris. Bayangkan ini. Panas tidak panasnya neraka itu. Jadi apabila wajah kita ini dipalingkan daripada api neraka, merupakan satu keuntungan kepada kita. Ramadan ini bukan merupakan satu bulan yang sepatutnya kita bermalas-malas. Bukan sepatutnya bulan yang kita memperbanyakkan tidur Ramadan ini. Bukan sepatutnya bulan yang kita tidak perlu buat kerja. Ramadan ini sepatutnya kita jadikan satu tempoh keamasan untuk kita meningkatkan produktiviti kita, untuk kita meningkatkan amal saleh kita. Ini Ramadan. Kenapa? Sebab dibandingkan Ramadan yang kita lalui dengan Ramadan yang dilalui oleh para sahabat, jauh beza. Kita sekarang hari ini, Masya Allah, sembahyang kita dalam ekor, ya kan? Ekor ini, tapi pun besar kecil-kecil tak baru, ya kan? Ayah kami baru ini, panas ni datang ke surau. Masya Allah, macam mana kita ni? Kapit baru lagi, kapit bukan mahal, bukan berapa yang mahal ni, ya kan? Pun malas juga datang ke surau. Kalau kita kena zaman dulu yang sembahyangnya di berlapis di tanah saja, baru kita komplain. Baru kita komplain yang ini mencium kapit begitu. Masya Allah. Ekor pun berapa pasang ekor di sini. Dah siap dah cukup dengan ekor kipas ini dulu. Selesai kita sembahyang. Tapi akhirat tidak jauh surau kita. Pelik tidak pelik bin ajaib kita katakan. Orang dulu kamu ingat tak peperangan Badar? Ramadan kamu ingat tak? Perang Badar yang berlaku pada tahun yang kedua Hijrah, berlaku pada 17 Ramadan. Berlaku pada tahun yang kedua Hijrah, 17 Ramadan. Pada waktu itu orang-orang Islam menghadapi orang-orang kafir Quraisy. Jumlah umat Islam pada waktu itu cuma 313 orang. Orang kafir Quraisy 1,000 orang. Berapa kali ganda? Lebih kurang 3 kali ganda itu. Ya kan? 13 dengan 1,000, 3 kali ganda itu kurang. Unta umat Islam cuma 2 ekor unta. Orang kafir Quraisy 700 ekor unta. Unta ini ibarat kita sekarang kereta kebal. Umat Islam 2 saja kereta kebal ini. Orang kafir Quraisy 700 kereta kebal ini. Ikut logik akal kita siapa menang? Logik akal kita siapa menang? Orang kafir Quraisy, iya kan? 700 itu di kereta kebal, kita 2 saja kereta kebal. Tapi Allah
Di dalam peperangan Badar ini kita mencapai kejayaan yang cemerlang. Nah, itu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang kafir Quraisy yang mati kata 70 orang. Sedangkan kita umat Islam yang mati syahid cuma 14 orang. Ini perang Badar yang berlaku pada 17 Ramadan. Artinya kalau berlaku dalam bulan Ramadan itu umat Islam itu kemaju, ya kan? Sebab kita biasa hari tak makan, tak minum. Orang kafir Quraisy makan minum, kalau ikut kita lemah. Nah, sudah kita kurang, kan? Sudah kita kebal kita dua saja. Sudah kita puasa, tapi kita menang. Nah, ini kekuatan umat Islam. Oh, itu Ustaz juga beliau itu sudah 17 Ramadan, sudah kita kuat. Kan? Kita sudah kuat pada 17 Ramadan, 17 Ramadan ini artinya kita sudah puasa 17 hari, ya kan? Sudah kuat kita tuh. Ada lagi lebih daripada itu. Berlaku pada 10 Ramadan tahun yang ke-8 Hijrah. Artinya umat Islam tahu puasa 10 hari sahaja. Berlaku lagi satu peperangan. Fathu Makkah. Ini disebabkan apabila sepupu orang-orang Quraisy yaitu Bani bahkan menyerang sepupu orang-orang Islam yaitu Bani Khuza'ah. Apabila mereka menyerang sepupu orang-orang Islam, sedangkan di dalam perjanjian Hudaybiyah yang berlaku antara Nabi SAW dengan orang-orang kafir Quraisy diharapkan untuk berperang 10 tahun. Perjanjian Hudaybiyah ini berlaku pada tahun yang ke-6 Hijrah. Fathu Makkah dan Masjid berlaku pada tahun berapa? 8 Hijrah, ya kan? 10 Ramadan 8 Hijrah. Artinya baru 2 tahun sudah orang menyerang sama kita. Perjanjian 10 tahun kan? Kau tidak boleh serang. Amarah Rasulullah SAW menyebabkan Rasulullah SAW mengumpulkan tentera serang balik orang-orang kafir Quraisy. Kata saudara, waktu kita puasa, oh Ustaz 10 hari sudah berpuasa, mungkin kuat sudah, ya dah. Ada lagi 1 Ramadan. Ini saya mau menentang 1 Ramadan. Kita biasanya kalau 1 Ramadan ini macam-macam datang penyakit kita. Aduh, sakit kepala. Mari kau. Puasa hari ini tidak sakit kepala penyakit. Masya Allah. Ramadan datang pula penyakit ini. Ya kan? Tidak Ramadan tidak pula datang penyakit itu. Mari kau. Kenapa kau tak puasa? Sakit perut pusat tak tahu apa ini. Masya Allah. Itulah kita. Umat Islam 1 Ramadan berperang. Salahuddin Al-Ayyubi, panglima tentera Islam, menakluki kota Asqalan. Apa dia kata? Kota Asqalan ini merupakan kota yang dikuasai oleh tentera Salib Nasrani. Dan kota Asqalan ini merupakan pintu masuk ke kota Quds. Siapa yang dapat menakluki kota Asqalan ini, dia akan mudah masuk untuk pergi Quds. Quds terutama yang Palestin itu. Palestin itu yang di ada masjid Quds itu kan. Itu Palestin yang di Palestin yang sekarang dikuasai oleh orang-orang Yahudi. Apa kata Salahuddin Al-Ayyubi di hari pertama peperangan? Demi Allah, penghancuran dan penguasaan kota Asqalan lebih aku sukai. Walaupun aku harus kehilangan kesemua anaknya. Bayangkan itu. Walaupun dia kehilangan semua anaknya, itu dia tidak peduli. Yang penting dia dapat menguasai kota Asqalan. Kenapa kota Asqalan ini merupakan kota yang penting untuk umat Islam dan kemaslahatan Islam dia. Bayangkan itu. Kalau kita dianggap kehilangan semua anak kita, 1 orang pun takut kita. Ini dia semua mudah akhir. Ini panglima tentera Islam yang terkenal Salahuddin Al-Ayyubi. Waktu Ustaz dulu belajar di Jordan, dia ini ada qal'ah. Qal'ah itu kalau kita namakan qal'ah, Salahuddin Al-Ayyubi terletak di atas gunung tinggi. Kalau kita mau naik ke situ, kayaknya mau garis 1 saja. Baru kita naik di bukit tinggi dia Qal'ah Salahuddin Al-Ayyubi.
Tapi bila kita naik di sana, di bawah kita nampak. Di bawah kita nampak. Di rumah dan sebagainya, artinya kubu itu, kalau hanya kubu sesuai untuk pertahanan pada waktu itu kalau asal di air ini baru satu rumah sudah bikin perang. Kenapa kita memerlukan kepada Ramadan? Apakah disebabkan Ramadan ini kita menjimatkan uang kita, menjimatkan perbelanjaan kita? Sebab siang hari kita tidak makan, ya, yang kita makan malam hari saja. Artinya jimat separuh perbelanjaan, ya kan? Ada kan? Betul kan? Jimat separuh perbelanjaan. Kalau ini ikut tiga akal kita lah, tiga akal kita. Jimat perbelanjaan itu biasanya kalau siang hari ini kita makan tengah hari, pagi pun minum, tengah hari makan, petang pun makan. Enak? 3 hari, 3 kali satu hari ini. Malam ini 1 kali kita makan. Kalau pun kita makan lepas main tarawih dah mungkin ini makan puisi dan sebagainya. Tapi ini kita 3 kali makan sehari. Kalau potong itu artinya separuh kita. Kita anggarkan separuh perbelanjaan itu. Adakah sebabkan itu? Tidak juga. Sebab kalau kita tengok bazar Ramadan sekitar kita ni, kiri kanan ada, kanan kita bazar, kiri kita bazar. Dapat kita bazar Ramadan, belakang kita pun bazar Ramadan. Yang ada di atas dan di bawah sini, bazar Ramadan pun ada. Yang perbelanjaan umat Islam tahun lalu 2025 3.2 bilion. 3.2 bilion. Bukan sedikit di Malaysia. 3.2 bilion. Anggaran angka perangkaan tentang perbelanjaan umat Islam di Malaysia 3.2 bilion. Bayangkan satu bulan 3.2 bilion. Di Sabah 126.7 juta. 126.7 juta. Bayangkan Sabah. Sabah ni KK, Sandakan, Tawau, Ladatu, Sampurna, Beaufort, Mempakut, ini mengebuk 126.7 juta. Tidak ada masuk ke Labuan. Labuan 6.9 juta. Kalau dicampurkan buah 6.9 juta, campur 126 juta, berapa? 130 lebih juta tu. Satu bulan. Dengan anggaran satu orang pergi bazar Ramadan RM10 satu hari. Tidak percaya Ustaz. Tidak percaya Ustaz 10 hari sudah RM10 itu. Tidak percaya Ustaz. Kenapa? Ada air merah, ada air kuning, ada air biru. Semua dibeli. Ya kan? Kalau kita pergi bazar Ramadan ini nampak air kuning, nampak air merah, nampak air hijau. Semua rasanya sedap. Semuanya kita beli. Ya kan? Ada kuih bagi macam-macam bentuk kuih begini. Mata kita pun jadi mata keranjang orang. Menimu kuih. Rasa semua ada rasa senang. Paling kurang RM20 satu hari. Tadi itu anggaran RM10. Ini RM20. Kalau RM20 berapa jadi itu? 2 kali lipat ganda tu. Ya kan? Kalau 3.4 jadi 6.4. 127 jadi 254. Aina bayangkan tu perbelanjaan umat Islam. Jadi tahun ini fikir-fikir. Jangan terlampau perhabis kalau baca bahasa sahabat ini perhabis. Jangan terlampau perhabis di bazar Ramadan ini. Pikir-pikir bagi waktu. Dan kalau sekadar untuk kita makan, untuk kita minum, satu botol ini bila kita buka puasa kenyang terjadi. Ya kan? Kenyang terjadi. Satu botol macam ini, satu air ini. Kita minum kenyang terjadi. Kenyang sama itu ya. Itu di bazar Ramadan kita. Lainlah tadi kalau kita membeli kuih, membeli air ini, kita sedekahkan semua orang itu tidak masalah. Kita sedekahkan kepada ibarat kita, kita sedekahkan kepada jiran kita, kita sedekahkan kepada orang fakir miskin itu okey, setuju. Tapi kalau kita untuk satu orang, tidak setuju. Allah, kami pun nampak Ustaz di bazar Ramadan.
Macam pula Ustaz bertakwa malam ini. Kan? Ya betul. Tapi Ustaz tak pergi pasar Ramadan hari-hari. Tahun lalu Ustaz ingat 3 kali aja Ustaz pergi pasar Ramadan. Itu pun Ustaz signal yang Ustaz yang lampau Ustaz. Ya, sebab perempuan ini kalau sudah memberikan paling juga kita. Walaupun Ustaz ya kan? Jadi kita signal juga cukuplah sekadar kita makan minyak apa semua kan sudah. Jadi kalau kita mau berikan banyak pun sedekahkan dengan orang. 3 kali saya Ustaz ingat Ustaz pergi pasar Ramadan. Sebab Ustaz tidak mau membazir. Ustaz kata masalah apa yang ada kita pakai. Kalau kita pergi pasar Ramadan ini membazir. Tujuan kita untuk mendapatkan Ramadan sebenarnya bukan itu. Sebab kalau kita bandingkan kita punya perbelanjaan lebih daripada itu. Tujuan kita adalah untuk mendidik diri kita, untuk mengasuh akhlak kita, untuk menahan nafsu syahwat kita, supaya ianya berjalan selaras dengan fitrah semula jadi manusia. Kitanya ingin mendidik kita, mengasuh, ingin mendidik mengasuh akhlak kita. Kita ambil contoh mudah. Di dalam bulan Ramadan ini biasanya puasa, anak-anak kita yang kecil itu kita didik suruh puasa. Anak kita yang kecil dalam umur 5 tahun, 7 tahun, 8 tahun disuruh orang puasa. Walaupun tidak kurang yakin puasa, tapi ada puasa 7 hari dan 8 hari. Anak-anak yang ini kecil ini kita didik untuk puasa. Walaupun makanan dan minuman terdapat di hadapan orang dan orang tak makan dan minum, sebab menahan orang diri orang untuk tidak makan dan minum. Ini merupakan satu terbiasa oleh orang. Menanam sifat amanah di dalam diri budak-budak supaya tidak makan dan minum. Jangankan budak-budak kita sebagai orang tua, kalau sudah ada ayam di sana, ayam daging di sana apa semua, kita tengok di atas meja, kita tengok kiri kanan kita, silap-silap kita tahu ini kita yang bapak di depan pantai dulu ni. Iya kan? Ayolah, jangankan budak-budak. Jadi kita tanam sifat amanah di dalam diri budak-budak ini supaya tidak makan, tidak minum juga. Di dalam bulan Ramadan. Kita suruh orang bangun pagi, makan sahur. Budak-budak itu, Karim, bangun, bukan makan sahur. Tapi kita cuci muka. Kita cari, ini sudah 10 menit, kemana? Cari tadi sudah bangun tidur, tahu-tahu tidur balik di tandas. Benar? Tidur balik di tandas. Tapi tidak apa, ini kerja sama orang budak-budak. Tidak begitu terbiasa sama orang. Anak-anak ini supaya orang tahan berpuasa. Malam kita bawa orang ke masjid. Ini semua merupakan satu didikan agar anak kita ini mempunyai akhlak yang mulia. Bulan Ramadan inilah dapat kita mendidik anak kita ini. Bagi kita gerakan sikit kan. Puasa banyak sikit. Tahun ini bapak lagi bersyukur kan kalau gerakan sikit. Karena anak-anak kita ni kalau kita nak gerakan dia pun bapak itu pergi. Bagilah anak-anak kita. Kita sendiri bila kita pergi masjid sebagai orang tua, orang dewasa ini mendengar ceramah, mendengar hukum agama berkaitan dengan Ramadan, puasa ini menambahkan ilmu bagi kita. Ya, menambah ilmu bagi kita. Sebagai orang dewasa. Di samping itu kita di masjid itu kita menghidupkan, memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Wa may yu'ammir masajid Allah illa man amana billahi wal yawmil akhir. Tidak ada orang yang memakmurkan masjid Allah Subhanahu wa taala melainkan orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dan beriman dengan hari kiamat, hari akhir. Ini orang-orang yang memakmurkan masjid Allah Subhanahu wa taala, datang kita ramai-ramai ke masjid Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan ini. Jadi kesemua ini bila kita melakukan benda ini terbiasa di dalam kehidupan kita selama sebulan, kuranglah dua maksiat yang kita lakukan. Ini kita pergi ke masjid, pergi ke solat tak mau, tapi pergi ke depo yang senang, menjoget mau pula. Ya, macam mana?
kadang-kadang fikir dia toto tu. Kadang toto tu dapat orang dah tahu tak? Apa ini mau pergi sana? Bagus kalau kita kena 1 juta. Biasanya ada orang kena 1 juta tu. Paling-paling kena pun 5,000. 5,000 kau boleh kaya kan? Dengan duit haram macam itu, tidak boleh kaya. Sekejap dia hilang. Jadi fikir-fikir kita. Yang kedua, kita memerlukan Ramadan disebabkan segala amalan kita di dalam bulan Ramadan ini, baik yang sunat ataupun yang fardu, baik kita punya zikir, baik kita punya bacaan Al-Quran, kesemuanya dilipat kali gandakan pahala yang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ibnu Rajab, seorang ulama dalam mazhab Hambali yang dilahirkan di Baghdad, dia mengatakan di dalam kitabnya Lataif Ma'arif menukilkan kata-kata Imam An-Nakhi. Imam An-Nakhi Ibrahim bin Yazid An-Nakhi, seorang ulama daripada Baghdad juga, meninggal pada tahun 96 Hijrah. Dia mengatakan Shawmu yawmin min Ramadan afdalu min alfi yawmin. Dia kata puasa 1 hari di dalam bulan Ramadan ini lebih baik daripada puasa 1,000 hari di luar bulan Ramadan. Bayangkan, 1 hari di dalam bulan Ramadan kau puasa sama dengan 1,000 hari di luar bulan Ramadan. Tak besar itu pahala. Besar itu pahala. 1 hari kita puasa bulan Ramadan sama dengan 1,000 hari di luar bulan Ramadan. Besar kena besar pahala puasa, besar itu. Wa tasbihatun fihi afdalu min alfi tasbihati. 1 kali kau tasbih di bulan Ramadan ini, subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, wala haula wala quwwata. Apa saja tasbih yang kita baca, lebih pahalanya sama dengan 1,000 kali tasbih di luar bulan Ramadan. Untung mana untung? Untung itu. Dan rakaatun fi, 1 rakaat kita rukuk dalam bulan Ramadan ini afdalu min alfi rakaatin. Lebih baik daripada 1,000 kali rakaat di luar bulan Ramadan. Untung kan untung itu di dalam bulan Ramadan ini saja kita janganlah kira yang kita punya sembahyang fardu. Kita kira kita punya sembahyang tarawih sih, yang 8 rakaat itu berapa kali kita rukuk? Berapa kali pahala yang kita dapat? Besar. Jadi bulan Ramadan ini merupakan 1 bulan yang penuh dengan keistimewaan. Dan yang terakhirnya, Ramadan ini diceritakan di dalam kitab Al-Ahkam di Jami' Al-Quran, Imam Sahib Tafsir dari Imam Al-Qurtubi. Dia mengatakan saat ketiga diperlihatkan kepada Nabi SAW umur umat-umat yang terdahulu. Nabi SAW melihat umur umat yang terdahulu ini panjang. Ada yang 500 tahun, ada yang 400 tahun, ada yang 700 tahun, bahkan ada yang 900 tahun. Dibandingkan dengan umur umat Nabi Muhammad ini pendek. Ada yang 60 tahun, ada yang 70 tahun. Apa kata Nabi SAW? A'mar ummati ma baina 60 ila 70 wa qalluhum may yajuzu dzalika. Umur umatku, kata Nabi, antara 60 sampai 70 tahun. Sikit mereka ini yang lebih daripada itu. Hadisnya ini sahih, tarafnya hasan sahih. Dinukilkan oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitab Fathul Bari. Hadis ini sahih. Betul kan? Betul. Kadang-kadang kita tidak sampai 60 pun. 50 pun kita ni. Atau lagi 50 pun sudah. Yang ke 50, 40 pun. Yang ke 40, 30 pun. Macam mana kau? Dibandingkan umat-umat yang terdahulu umurnya panjang, artinya mereka mampu untuk mengerjakan amal-amal salih dengan begitu banyak. Kita ni tinggi. Maka sebab itu, kata Imam Al-Qurtubi, dikurniakan Allah SWT berkat kasih sayang dan rahmat Allah kepada umat Muhammad SAW, dikurniakannya 1 malam yang istimewa untuk umat Muhammad, yaitu malam Lailatul Qadar.
Malam Lailatul Qadar ini istimewa untuk kita. Lailatul Qadar khairun min alf syahr. Bangunlah kita sebelum malam yang terakhir Lailatul Qadar. Itu jangan kita mengurus ya. Cuba lah bangun. Susah tak tadi 10 hari ini ayahnya sah. 10 hari ini ayahnya. Ya kan? Apa kata Nabi SAW? Taharru Lailatul Qadar في الوتر من العشاء ومن العشاء الأواخر من رمضان. Kata Nabi, cari Lailatul Qadar itu pada malam-malam yang ganjil pada bulan Ramadan. 21, 23, 25, 27, 29. Tinggal ganjil 10 kan? Sekarang tinggal 5. Kurang malam ganjil. Bisa cara sendiri kita. Susah ni Ustaz. Mau bangun ni susah ni. 5 hari atau 5 malam lagi sakit Ustaz. Ya kan? Ikut kita fatwa Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kata malam Lailatul Qadar itu berlaku pada 27 Ramadan. Di dalam suratul Qadar itu, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Lailatul Qadar khairun min alf syahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي كلمات هي itu yang kembali kepada Lailatul Qadar. Perkataan itu jatuh pada 27 perkataan malam di dalam suratul Qadar. Artinya terletak pada 27 perkataan. Artinya malam Lailatul Qadar itu malam yang ke-27. Ibnu Abbas kita macam begitu. Ustaz 9 tahun setengah di Jordan daripada diploma degree sampai tingkat master di Jordan 9 tahun setengah. Artinya 9 kali Ustaz melalui Ramadan di Jordan. 9 kali Ustaz melalui Ramadan di Jordan. Sepanjang Ustaz melalui Ramadan di Jordan, orang-orang Jordan kalau 10 malam yang terakhir itu orang tak bangun tiap-tiap malam. Wallahu a'lam di rumah masing-masing. Tapi kalau di masjid, malam Lailatul Qadar, malam yang ke-27, berdasarkan pada mazhab Ibnu Abbas, orang balik ke masjid. Pukul 2 orang balik ke masjid. Bangun macam kita. Bangun ke masjid, datang ke masjid. Sembahyang baca Quran, terus tadarus orang menyampaikan hadis dan sebagainya. Begitu cara orang. Begitu cara orang. Sebab pula kalau di masjid di Sarawak Muslim tiap-tiap tahun panggil Ustaz datang bawa malam Lailatul Qadar. Okey. Ustaz ada sudah orang booking tak? Belum. Kami booking siap. Datang Ustaz malam Lailatul Qadar. Datang kita bagi petunjuk kepada orang macam mana cara kita mendirikan malam Lailatul Qadar. Itu di Jordan dalam mazhab Imam Hanafi di Jordan. Di Maghribi Ustaz 3 tahun setengah di Maghribi. Dia berikan PhD Ustaz. Dia Maghribi 3 tahun setengah. Artinya 3 kali Ustaz melalui Ramadan di Maghribi. Dia Maghribi 3 kali Ustaz melalui Ramadan. Dia Maghribi lain dengan di Jordan. Orang 27 Ramadan juga. Tapi 27 Ramadan itu orang-orang Maghribi, orang-orang Maroko mendirikan Lailatul Qadar itu bermula lepas sebelum Isya, Tarawih, terus direct sampai ke subuh. Maghribi, Maroko, dari sampai ke subuh juga, tidak berhenti. Kamu tidak percaya cara Ustaz begitu? Ustaz 3 tahun setengah hidup di Jordan, di Maroko, kata Ustaz. Begitu Maroko. Tahun yang pertama Ustaz pergi malam yang 27 Ramadan dengan anak Ustaz yang kecil, yang hafiz, yang sekarang sudah hafiz, sekarang sudah pergi Jordan itu. Kamu belajar. Betul Ustaz di Maghribi dia masih kecil lagi. Umur dalam 7 tahun macam itu. Budak-budak kan masih main tarawih. Dan aku akhirnya kata 4 saja. Habis itu nama dia. Budak kan? Mana yang masih main tarawih? 4 saja. Dan kalau biasa hari malam-malam biasa aku bawa dia pergi masjid, habis 4 tak mau sudah duduk di sana. Main game. Budak-budak. Jadi malam dalam 7 itu datang kami semayang. Semayang minta-minta. Orang penuh, full orang itu. Dan air dapatnya habis. Pasal tahun pertama, orang yang tahun itu yang senang Malawi. Dan tahun pertama,
Oh kata sudah lama ini, anak memang menangis sudah. Anda kata sudah habis lagi dong. Tidak habis lagi merokok semuanya. Bapak kata orang salam, ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lari terus ke waktu. Nanti habis ikut dia. Habis ini salam, lari terus dia. Dan yang di tahun yang kedua itu atau siapa yang mau lari dan supaya dihentikan terus main tengah-tengah. Tidak kau dia tengah itu. Lalu di merokok. Dan bergerak dari sampai subuh. Ganti-ganti saja, imam gerang ganti-ganti saja. Itu orang merokok mencari Lailatul Qadar. Macam mana hebatnya dan hebat itu orang. Cari bangun mana Lailatul Qadar 27 hari bulan. Kalau kita katakan siap imam. Kalau kita katakan susah jelasan malam Lailatul Qadar ini bukannya tetap sebab Imam Hanafi, Imam Hambali dan Imam Syafi'i sendiri mengatakan dia berubah-ubah. Kita ikut kaidah Imam Ghazali. Imam Ghazali kata kalau mula puasa hari Isnin 21, kalau hari Selasa dengan hari Jumaat 27, kalau hari Rabu dengan hari Ahad dia mula hari Ahad semada hari Rabu atau hari Ahad 29. Kalau mula hari Khamis 25. Kalau mula hari Sabtu 23. Ikut kaidah. Ikut kaidah. Siapa yang malas? Kira tinggi yang malas kan? Janganlah kita ambil angka yang lebih besar. Kita ambil kira 10 tahun ya, kita dapat mengalami itu pada pahalanya sama dengan 1 tahun 23,4 tahun kan? Kalau 10 kali berapa? Kalau 23,4 kali 10 berapa? 834 tahun ya. Untung kan untung ya. Sejaknya saya minta Ustaz di ruang sedikit untuk menghabiskan kita punya kuliah khas ini. Bagaimana sepatutnya kita menyambut Ramadan? Ini sebagai percepatan ya Imam. Yang pertama doa. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa syai'un akrama 'ala Allah min doa." Tidak ada sesuatu yang lebih mulia daripada Allah kepada Allah SWT melainkan dengan berdoa. Malam Lailatul Qadar itu umum, sebab malam yang seterusnya itu akan ditetapkan kita punya umur. Meminta kita berdoa kepada Allah SWT akan dipanjangkan kita punya umur. Walau seterusnya itu ditulis kita punya rezeki. Macam mana rezeki kita jadi orang miskin, kita jadi orang kaya dan sebagainya. Minta kepada Allah SWT agar didapatkan rezeki. Malam Lailatul Qadar kita dasar. Doa paling penting. Dan kita berdoa juga pada tahun ini agar kita disampaikan kepada Ramadan. Sebab ada orang besok Ramadan hari ini meninggal. Iya kan? Bukan kita tahu umumnya. Jadi minta kita disampaikan kepada Ramadan. Yang kedua kita berlatih. Apa-apa saja yang kita ingin ikut sukanlah. Pertandingan musabaqah, pertandingan apa yang kita mau ikut mesti berlatih. Kalau tidak berlatih tidak boleh. Begitu juga Ramadan ini kita kena berlatih sebab menunggu orang Ramadan. Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin mengatakan bahawa ada 3 peringkat orang yang melalui Ramadan ini. Yang pertama awam. Awam ini siapa? Orang yang menahan diri, tidak makan, tidak minum dan nafsu syahwat saja. Maka orang ini imam. Tidak makan, tidak minum dan tahan nafsu syahwatnya, maka imam. Silap-silap kau tinggal satu maka gagal. Kau tinggal bagi imam tadi. Kopinya sini tu. Aina sudah orang tinggal pahala kita tinggal 49 saja. Gagal juga Ramadan. Ya kan? Wailul liman adraka Ramadan falam yaghfirullah. Celaka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang dapat berada di dalam Ramadan tapi tidak dihapuskan dosa-dosanya. Celaka orang. Yang kedua adalah orang yang dapat menahan matanya. Ramadan ini tahan-tahan dalam mata daripada beli sesuatu yang haram. Dan telinga ini tahan-tahan daripada sesuatu yang perkataan-perkataannya batal. Musik dangdung ni musik. Kan? Tahan telinga ini. Yang ketiga mulut ini daripada berkata satu-satu yang tidak baik. Tahan mulut. Yang keempat tangan kita yang daripada memukul dan sebagainya.
Yang kelima, kaki kita daripada berjalan ke tempat-tempat maksiatan. Orang yang berada di tingkat yang kedua ini markah 75%. Oh iya, pasti. Alhamdulillah, 75%. Ya kan? Lulus sudah itu lebih daripada lulus itu. Kalau mau tinggi lagi dinamakan khawas. Khawas ini bukan saja menahan yang tadi mata, telinga, mulut tidak makan dan minum, tapi dia tahan hati. Hati ini dijaga daripada sifat-sifat majmua, daripada sifat dengki, sifat yang takabur, sifat sombong dan sebagainya. Ditahan ini hati daripada sifat-sifat yang semacam ini. Kita tahan hati ini. Hendak kita merasa sombong. Oh, taat, kau sembahyang 8 rakaat saja. Aku sembahyang 20 rakaat, Pak. Ini sama aja 8 rakaat dengan 20 rakaat. Tidak ada beza. Kalau sembahyang 8 rakaat boleh. Alhamdulillah. Di Jordan kami dulu sembahyang 8 rakaat. Dia berdiri, kami sembahyang 8 rakaat campur 3, 11 rakaat lah. Di Maghrib kami sembahyang 13 rakaat. 10 tarawih, 3 witir. Tidak ada orang sembahyang sampai 20 juga. Tidak apa, siapa yang mau sembahyang 20 silakan. Siapa yang mau sembahyang 8 silakan. Tapi jangan kita menyalahkan orang sembahyang 80. Kau tidak aku 10, Allah aku 20 Pak. Pengiram begitu. Ya kan? Jangan, siapa yang mau sembahyang 8 silakan. Sembahyang 20 silakan. Tidak ada masalah. Jadi jaga hati kita daripada siapa yang tercampur sombong ini. Dengki. Pemikiran kita jaga daripada memikirkan sesuatu yang tidak bagus. Kita istiqamah menuju kepada keridaan Allah Subhanahu wa taala. Orang ini markahnya 99%. Siapa nak mau 99%? Semua orang mau. Ya, 99% tu. Siapa nak mau berdosa? Semua orang mau. Ini berarti yang ketiga mesti ada ilmu berkaitan dengan puasa ini. Mesti ada ilmu berkaitan dengan puasa. Kita mesti tahu seorang punya rukun puasa berapa. Perkara yang makruh dalam puasa apa dia? Perkara yang sunat dalam puasa apa dia? Puasa-puasa perkara-perkara yang membatalkan puasa apa dia? Perkara-perkara yang berkaitan dengan rukun puasa pun kita tidak tahu macam mana. Rukun puasa ada berapa? Rukun puasa ada berapa dosa? Coba katakan siapa yang menjawab. Nah macam mana kita? Kalau rukun puasa tidak dijawab. Penting menjawabkan puasa ini. Kenapa? Sebab rukun puasa ini perkara-perkara yang berkaitan dengan rukun puasa ini penting untuk kita supaya kita punya amalan puasa itu diterima oleh Allah SWT sebab dilakukan dengan ilmu. Apa kata Allah SWT dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-23? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kami terima segala amalan yang kamu lakukan kata Allah SWT, kemudian kami jadikan seperti debu-debu yang berterbangan. Kenapa? Sebab kita melakukan tanpa ilmu menghantam terjadi puasa. Anda boleh macam ni. Kita mesti tahu rukun puasa apa, perkara-perkara sunat puasa apa, perkara-perkara makruh puasa apa, perkara-perkara yang membatalkan puasa apa. Semua mesti tahu. Semua mesti tahu supaya kita punya ibadah itu sempurna. Kalau tidak sempurna macam mana? Ya kan? Dan yang terakhir, susun kita punya aktiviti semasa Ramadan ini. Itu kata Ustaz, ada masjid kadang-kadang semayang 20 rakaat, tapi cepat. Kita nampak yang di Indonesia itu 20 rakaat, 8 minit saja. Tapi kita tengok orang di belakang. Ramai tidak ramai. Ramai itu orang di belakang. Ya kan? Ramai orang di belakang. Kenapa? Sebab begini ada orang suka yang ekspresif. Ya kan? Begini yang orang suka. Yang baca Fatihahnya satu kali nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ayo saudara rasa lambat kali Ustaz baca. Lambat itu imam tu ekspres tu. Habis. 8 minit habis. 20 rakaat. Indahnya kita mencari masjid atau surau yang lambat imamnya. Kalau imamnya membaca Bismillahirrahmanirrahim.
waktu Ustaz belajar di pondok dulu, waktu itu Ustaz umur mula ayat dalam 21 macam itu Ustaz. Ada kami belajar pondok ini, belajar Islam dengan agama Arab ni, kami sampai di satu masjid kampung. Masjid kampung. Bila di masjid kampung ni ada 2 orang imam yang lambat membaca. Orang agak kini tua sudah, ada 2 orang yang lambat membaca. Apa kita yang baca yang kata Ustaz itu? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Mati. Macam ni. Kalau sudah 2 orang imam ini yang naik, orang semua sudah sembahyang di belakang. Sembahyang semua orang. Kenapa? 4 rakaat cukup semua. 4 rakaat. Bukan 8 rakaat. 4 rakaat tu. Berlaku poinnya. Bila sikit juga. Ustaz bertahan lagi. Sebenarnya 8 rakaat Ustaz. Lepas 8 rakaat, bila imam dengan aku saya. Semua orang macam tu. Kalau sudah 2 orang imam ni. Jadi tidak boleh begitu. Kita boleh lambat sangat. Sederhana. Sederhana. Yang imam ni kena bawa sederhana kata Ustaz. Jangan terlampau lambat, jangan juga terlampau cepat. Supaya kita dapat pahala. Janganlah kalau kita tidak mampu sampai 20 rakaat, jangan dipaksa. 8 rakaat saja pun sudah, tidak ada masalah kepada Ustaz. Yang penting lepas daripada itu kita tadarus Al-Quran. Wa ma ijtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat 'alaihim as-sakinah wa khashiyat 'alaihim ar-rahmah wa haffathum al-malaikah wa dzakarahum Allah fi man 'indahu. Tidak ada satu kaum yang berhimpun di rumah daripada rumah-rumah Allah, masjid, surau dan sebagainya. Mereka ini membaca Al-Quran dan mereka mentadabburnya. Di antara mereka yang diturunkan kepada mereka ini ketenangan. Mereka ini diliputi rahmat Allah Subhanahu wa taala dan mereka ini diliputi oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala mengingati mereka ini pada hari kiamat. Untungnya. Jadi biar kita sederhana, tapi kemudian kita dapat tadarus Al-Quran. Kalau yang memimpin tadarus itu paham juga, kadang-kadang ada orang lambat. Ini baca ini lambat sedikit. Pak Sore dia baca satu ayat saja. Baca lambat sedikit, baca satu ayat saja. Kita betulkan dia baca. Kita betulkan. Supaya dia pun berpahala juga. Jadi mentang-mentang boleh dia di lambat membaca. Baca jangan membaca. Kalau tak boleh juga. Bagi pada itu langsung satu ayat dan sebagainya. Nanti ada persoalan. Ada soalan kan? Berkaitan dengan Ramadan ini, kalau Ustaz sampaikan tadi. Ada soalan kan? Ada berkaitan dengan Ramadan. Kalau tidak ada, mungkin seperti itu yang dapat kita sampaikan pada hari ini. Subhanallah, subhanallah, bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.